Wɔkɛɛ shikome ekoŋŋ, wɔkɛɛ good afternoon. Wɔha nyɛ fɛɛ, mina oko kɛmiiba wɔnifeemɔ nɔ. Ni ji Teemɔ Mli Sane, Hidden Secret, a program designed to reveal and to know oneself. Wɔkɛhɛle wɔhe shi. Wɔkɛfɛle wɔtoi sɛɛ. Ŋmɛnɛ Shɔ, niimɛi ashɔ, naamɛi ashɔ. Ŋmɛnɛ 31st of March. Ŋmɛnɛ ji gbi ni ji last day, ni ji yɛ Otsokrikri nyɔɔŋ lɛ mli. Wɔkɛ wɔhe nyɛ fɛɛ awa atuu kɛmiiba nifeemɔ nɔ ekoŋŋ. Hidden Secret yɛ Omashi Radio Online with me, Nii Bongo, regular host, regular guest, ni ji Doctor Imam Abdullah Sapon. Etsɛŋ tsɔ, kɛ nifeemɔ baaba nyɛgbɛ nɔ, nyɛ hu nyɛkɛ nyɛjwɛŋmɔ aba. Okay, mɛi ni yɔɔ bua wɔ ni wɔkɛ nifeemɔ nɛɛ baa nyɛgbɛ nɔ daa Shɔ ji The Gym Boxing and Fitness Gym. Kɛ otao okase atswɛlɛ fɔmɔ, otao gbɔlo kpaa mli, otao ona body curves, omanye otsi obɛŋkɛ amɛ aloo otswa amɛ 0545 193 289. The Mastermind Multimedia Concept. Efeɔ printing, branding, posters, flyers, kɛ ekokomɛi. Obaanyɛ otswa amɛ 0244 643 647. Agbɛnɛ hu kɛ The Gym Ice Kenkey. Ice Kenkey kpakpa ko ni kɛ onu lɛ, obaana olilɛi. Amɛ onine baanyɛ ashɛ amɛnɔ 0545 193 289. Obaana olilɛi, The Gym Ice Kenkey. Agbɛnɛ hu kɛ Keep Sense Graphics. Keep Sense Graphics. Keep Sense Graphics. Lɛ efeɔ large format printing, SAV, flexi, one way, graphic designing, kɛ photocopy. Lɛ hu ewa wɔ yɛ wɔnifeemɔ nɛɛ nɔ. Obaanyɛ otswa amɛ 0542 576 792. Shikome ekoŋŋ wɔkɛ awa atuu kɛmiiba nifeemɔ nɔ, ni ji Teemɔ Mli Sane. Ŋmɛnɛ wɔ motivation for the day ji, success is not luck. Success is not luck. Ni ji omanyeyeli lɛ jeee shade ni. Omanyeyeli lɛ jeee shade ni. Atsuɔ he nii jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Be fɛɛ be lɛ, esa ni ofee lɛ fioo, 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 kɛ okɔ kɛya ŋwɛi. Wɔ omanyeyeli lɛ jeee shade ni. Shikome ekoŋŋ migbɛi ji Nii Tetteh Lartey, obaanyɛ otsɛ mi Nii Bongo. Miiŋa mɔ fɛɛ mɔ. Ŋamɔ ekoŋŋ yaha Nii, ni ji Nii Gɔnti. Tupai Maŋtsɛ, Nii Gɔnti one. Wɔkɛɛ shwane nɛɛ, wɔmiibɔ odɛŋ omanye. Yoo, mɛi ni kwɛɔ yɛ Facebook, kɛ mɛi ni boɔ toi yɛ website lɛ nɔ, kɛ omashie lɛ ja oya log on. Kɛ ni tsɔɔ dog, ebashɛ momo. Wɔkɛɛ ebashɛ kɛkɛ, wɔbaa start sanegbaa nɔ, be bɛ kwraa. Last week lɛ, wɔwie about physical disabilities. And wɔna wɔle nibii pii, how to manage persons, aloo people with disabilities. Be lɛ eŋɔɔ wɔ, wɔnyɛɛɛ wɔgbe naa. Ŋmɛnɛ wɔbaatsa wɔnifeemɔ nɔ, wɔbaatsa nɔ kɛjɛ ni ji how to manage people or how to live with people with learning disabilities, aloo learning difficulties. Doc, good afternoon. Good afternoon. Nii Bongo kɛ toibolɔi fɛɛ, miiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ omanye. Agbɛnɛ wɔkɛ wɔ Nii Atukpai, Nii Gɔnti Ajɔ, lɛ wɔmiiba edɛŋ omanye, wɔmiibi Nyɔŋmɔ jɔɔmɔ kɛ jɔɔmɔ aha lɛ daa. Nyɔŋmɔ aha ni eshwere fe nɛkɛ. Ameen, ameen, ameen. Ni ena nɔyaa fe nɛkɛ. Nakai. Ni emaŋtsɛyeli lɛ hu aye emuu daa. Koni enyɛ etsa enitsumɔ kpakpa nɔ. Nakai. Kɛta naanɔ. Ni wɔbii kɛ wɔnabii hu aba ni ana nitsumɔ kpakpa nɛɛ eko. Good afternoon, toibolɔi fɛɛ. Ah, bɛ Doc. Tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ miwie last week lɛ, wɔkwɛ nɔ ni ji people living with physical disabilities. Babaoo ji nɔ ni otsɔ hiɛ ogbala mli. Ŋmɛnɛ wɔmiitao wɔkwɛ how to manage people with learning difficulties. Eji mɛi ni amɛyɔɔ nikasemɔ mli naagbai komɛi. Mɛi komɛi yɛ a-pay rapid attention. Mɔ ko lɛ hu yɛ kɛ ekase nii nɔ bɛ ehiɛ ekpa nɔ. Nibii pii. Shi mile akɛ ni oba lɛ, wɔbaakase nii. No mɔ fɛɛ mɔ ni otsi obɛŋkɛ wɔ ni okwɛ wɔ, wɔle akɛ shi be ni okɛ wɔ baaye lɛ, jeee ni obaafite lɛ, shi nikasemɔ moŋ obaana yɛ mli. Wɔdɔ kɔ yɛ jɛmɛ. Yoo, minyɛmi Nii Bongo kɛ Tibolɛ fɛɛ. Minyɛmi Nii Lai, minyɛ kpako nɔ ee. Wɔbu Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo daa onu. Wɔmiikase nii lolo. Ni tamɔ ni wɔtsu wɔye last week akɛ shi wɔyɛ physical disabilities. Ni gbɔmɛi ni yɔɔ physical disabilities ni tsɔɔ akɛ shi kpako yɛ amɛhe, bɔ ni a-handle amɛ aha. Wɔbaagbala mli fɛɛ. Ni nɔ ni wɔkɛbaafata he ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ji people with learning difficulties. Kɛ akɛɛ mɛi ni yɔɔ learning difficulties, mɔ ko ni enikasemɔ wa, obaatsɔɔ lɛ nii aahu eleee. Ekolɛ po, kɛ ohiɛ lɛ nitsɔɔmɔ po, akɛ agbɛnɛ omli efu po. Akɛ, mɛni gbɔmɔ nɛɛ, mitsɔɔ lɛ nii nɔŋŋ ni eleee. Mɔ ko hu yɛ ni eniiaŋshinumɔ wa, obaawie aahu enuuu shishi. Mɔ ko yɛ ni eleee bɔ ni a-control nii aha. Kɛ etsui ba, enyɛɛɛ e-control. Kɛ bei ba, enyɛɛɛ e-control. Kɛ nɔmɔ ba, enyɛɛɛ e-control. Kɛ okwɛ eyafee nibii worse moŋ. Agbɛnɛ mɔ ko hu yɛ ni kɛ okɛ nii wo edɛŋ lɛ, eleee bɔ ni ebaa-handle nii aha. Oo, hemɔ nii nɛɛ ni okɛto aha mi lɛ, be nɔ ni eye nii lɛ. Ona, wɔbi akɛ, mɛni hewɔ, gbɔmɔ nɛɛ, owo mi shi agoo nii nɛɛ ŋkɔ ato maha bo. Eha bo assurance akɛ nii nɛɛ ŋkɔ ato maha bo. E-promise bo akɛ mafee nɛkɛ kɛ nɛkɛ maha bo. Shi kɛsha ekwɛ mɔ efeee. Ni agbɛnɛ hu, okɛ nii ha lɛ ni ekɛto hu, be ni obaa, either eye nii aloo ekɔ nii lɛ, nii nɛɛ jeee enɔ ni. Obaabi akɛ, mɛni ji nɔ ni cause-ɔ nakai nibii lɛ. Agbɛnɛ mɔ ko yɛ ni efee mistake, ni ele akɛ efee mistake. Shi ehe eyeee akɛ efee mistake. Ni agbɛnɛ eŋɔɔɔ nɔ hu, e-accept akɛ efee mistake. Ni agbɛnɛ hu, esumɔɔɔ po ni ebaa-correct nakai mistake hu. Nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ fɛɛ kɛ okwɛ amɛ, obaabi akɛ, mɛni pɔtɛɛ ji nɔ ni gbaa amɛnaa, ni hewɔ ni amɛ-behave nakai, jeee lɛ ni. Eyɛ learning difficulty. Enikasemɔ wa. Obaabi akɛ, mɛni hewɔ mɔ ko nikasemɔ wa. Jwɛŋmɔ ni Nyɔŋmɔ ha wɔ, ni ji ansɔ ni Nyɔŋmɔ ha wɔ, brain lɛ kɛ mind lɛ, eyɛ bɔ ni etsuɔ nii ehaa. Ni nɔ ni control-ɔ wɔ brain lɛ, ni ji ansɔ kɛ wɔjwɛŋmɔ, nɔ ni control-ɔ ji cells lɛ ni yɔɔ brain lɛ mli lɛ, kɛ amɛyɛ active lɛ, brain hu yɛ active. Ni ji cells ni control-ɔ gbɔmɔ adesa ojwɛŋmɔ, kɛji eyɛ active, ni tsɔɔ akɛ mɔɔ ni hiɛ ojwɛŋmɔ, kɛji amɛyɛ active aloo amɛmiitsu nii jogbaŋŋ, no haa ni ojwɛŋmɔ hu tsuɔ nii jogbaŋŋ. Kɛji mɔɔ aloo cells ni hiɛ ojwɛŋmɔ, enyɛɛɛ etsu nii jogbaŋŋ, ni tsɔɔ akɛ amɛbɛ active lɛ, ehaaa ni jwɛŋmɔ hu atsu nii jogbaŋŋ. Mɔ ko yɛ ni enɔ yɛ high, mɔ ko yɛ ni enɔ yɛ low. No ji nɔ ni atsɛɔ lɛ IQ lɛ. Nɔ ni haa ni ofeɔ intelligent, ni onaa jwɛŋmɔ, ni osusuɔ nii ahe, oyɔɔ, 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 ni onaa solutions lɛ. Mɔ ko yɛ ni 3 years fɛɛ ni etao solution ni enaaa. Mɔ ko yɛ ni in 3 seconds lɛ, kɛ nɔ ko miigba enaa, ena solution momo. Based on mɛni, how smart ejwɛŋmɔ yɔɔ. No hewɔ bei pii lɛ, kɛ okɛ mɔ ko yɛ, ni ona akɛ shi nibii komɛi ewa feemɔ kɛ lɛ hamɔ, kaashwa lɛ. E need help. Okɛ lɛ miiwie nɔ, enuuu. Efee mistake ni esa ni e-accept. Ekɛɛ jeee lɛ kɔkɔɔkɔ, shi efeko nɔ ko. Bo moŋ ni ofee mistake. Eleee bɔ ni a-control nii. Gbekɛbii bibii po kɛ amɛmiibe po diɛŋtsɛ, aloo gbekɛbii nɔ po, eleee bɔ ni ebaafee ni ebaa-control gbekɛbii lɛ. Sɛɛ mli lɛ kɛ gbekɛbii lɛ moŋ mli efu lɛ moŋ. Oo, kɛji ole enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ, daa nɛɛ nibii komɛi ni ona, onuuu shishi, ebaafite otsui. Wɔ enɛɛmɛi hewɔ wɔsumɔɔ wɔgbala nibii amli, bɔ ni afee ni kɛji ale nɔ, nɛkɛ maji haomɔi bibii nɛɛ komɛi baabɔ ogbɛ nɔ, ekɛ ole bɔ ni mɛni, obaa-manage oha. Obaa-manage oha, nakai. Yɛ psychology mli lɛ, wɔyɛ nɔ ko ni atsɛɔ lɛ plateau of learning. Plateau of learning. Ni plateau of learning yɛ psychology mli lɛ, etee ekɛɛ wɔ akɛ shi Jwɛŋmɔ ni onaa, mɔ fɛɛ mɔ kɛ ejwɛŋmɔ size. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ the volume of e understanding, aloo eniianshinimɔ. Kaana akɛ shi bɔ ni bo onɔ yɛ nakai mɔ ko yɔɔ. That's a big mistake. Obaanyɛ kɛ okɛ mɔ ko yɛ nɔ ni bi kuma shi kɛ okɛ omli efu lɛ, aloo okɛ lɛ ebe, jeee lɛ fault ni. Bɔ ni bo ojwɛŋmɔ tsuɔ nii lɛ, jeee nakai mɔ jwɛŋmɔ tsuɔ nii, onɔ egbɔmɔ, onamɔ gbɔmɔ. Shi bɔ ni bo ojwɛŋmɔ tsuɔ nii lɛ, mɔ jeee nakai jwɛŋmɔ tsuɔ nii. Okɛ obaanu nakai nii lɛ shishi, aloo obaana mɔ ko ni baatsɔɔ bo nakai nibii amli. Psychologically lɛ, obaana emotional problems. Obaa encounter emotional problems. Ekomɛi baafee bo mlifu. Ekomɛi baafee bo haomɔ. Ekomɛi baafee bo naagba. Kɛ okwɛ ni eha ni okɛ mɔ ko teŋ efite. Ekɛ oshɔ he, ejaakɛ olemɔ onu nibii kuma shishi. Wɔ plateau of learning nɛɛ mikɛɛ bo akɛ shi, mɔ fɛɛ mɔ kɛ jwɛŋmɔ size. Tamɔ bɔ ni ayɛ nane kotoka, size 10, size 11, size 6, size 5 lɛ, nakai nɔŋŋ jwɛŋmɔ ayɛ sizes. Wɔ, for example, kɛji mɔ ko wɔ kotoka size 5, ni oha lɛ kotoka size 10 lɛ, ebaanyɛ ewo? Enyɛŋ ewo. Wɔ mɔ ko ni ejwɛŋmɔ yɛ bibioo, ni owo jwɛŋmɔ agbo tele lɛ, ogbɛi naa. Kɛ otsɔɔ lɛ nii ni ebaanu nɔ ni oyɔɔ shishi lɛ, 10 years fɛɛ, nɔ ni oyɔɔ lɛ enaaa nɔ ni otsɔɔ. Obaayɔɔ lɛ ebaatɔ bo. Shi kɛji ole akɛ ojwɛŋmɔ ni ayɔɔ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ jwɛŋmɔ size lɛ, ebaanyɛ ni kɛji mɔ ko throw challenge ko eha bo lɛ, obaanyɛ ni mɛni? O study mɔ ya. Ni ona akɛ gbɔmɔ nɛɛ assessment ni obaafee lɛ ji, obaana akɛ gbɔmɔ nɛɛ ejwɛŋmɔ nɛkɛ IQ ehiɛ, ejwɛŋmɔ yɛ high aloo ejwɛŋmɔ yɛ low. Ani ejwɛŋmɔ mli kɔ aloo ejwɛŋmɔ mli ekɔɔɔ? Ani ele nii aloo eleee nii? Ani enuɔ nii ashishi aloo enuuu nii ashishi? Esa ni onyɛ o assess nakai nii lɛ. Akɛ mɔ enyiɛ kɛkɛ. Enɛɛmɛi ji nɔ ni haa amɛ problems daa nɛɛ. Kɛ amɛkɛ mɔ ko kpe lɛ, amɛ assess mɔ, atsɛɔ lɛ individual assessment. Kɛ okɛ mɔ ko kpe, either otaoɔ okɛ lɛ atsu nii jio, otaoɔ okɛ lɛ afee naanyo jio, otaoɔ okɛ lɛ anyɛ jio. Nɔ fɛɛ nɔ ni otaoɔ okɛ mɔ ko afee lɛ, the first thing ni esa ni ofee ji assess mɔ individually. Kaana mɔ akɛ bɔ ni bo onɔ yɛ nakai mɔ yɔɔ, it's a big mistake. Wɔ ehaa ni mɛi pii daa nɛɛ amɛmiishɔ amɛyi. Oo, ni mikɛ lɛ hi shi, ni mikɛ lɛ kpe, mina lɛ gbɔmɔ kpakpa. Shi eshɛ he ko lɛ, asama jeee gbɔmɔ kpakpa ni daa. Wɔ te o assess lɛ tɛŋŋ dani okɛ lɛ bɔi nyiɛmɔ? Te o assess lɛ tɛŋŋ dani oha lɛ nitsumɔ yɛ o company lɛ mli lɛ? Te o assess lɛ tɛŋŋ dani otsɛɔ lɛ onaanyo lɛ? Te o assess lɛ tɛŋŋ dani otsɛɔ lɛ oŋa aloo owu lɛ? Te o assess mɔ tɛŋŋ dani otsɛɔ lɛ mɛnɛ mi boyfriend ni, mɛnɛ mi girlfriend ni lɛ? Te o assess lɛ tɛŋŋ? Kɛji onyɛko o assess mɔ individually, ni obaana bɔ ni mɔ jwɛŋmɔ tsuɔ nii, whether ejwɛŋmɔ yɛ high aloo ejwɛŋmɔ yɛ low, ni okɛ mɔ yanyiɛ aloo okɛ lɛ na shinamɔ ko lɛ, kɛ okwɛ naa nyɛteŋ baafite, because nyɛnuuu nyɛhe shishi. Reason being, oleee bɔ ni mɔ jwɛŋmɔ tsuɔ nii, ekolɛ mɔ lɛ nikasemɔ wa, he's got a learning difficulty. Obaatsɔɔ lɛ nii ahoo eleee. Shi bo oyɛ smart mind, oyɛ smart. Onu oyɛ smart, ni otsɔɔ mɔ nii lɛ pɛ esa ni ona akɛ eyɛ learning difficulty. Kɛ ole nɛkɛ word nɛɛ ni atsɛɔ lɛ learning difficulty nɛɛ, ni tsɔɔ akɛ mɔ ko ni ekase nii fɛɛ etɔ lɛ ni esa ni owa lɛ moŋ lɛ, omli baafu mɔ. In the end lɛ, obaashwie mɔ. Okay. Ni kɛ oshwie lɛ, kɛ aleee nɔ mɔ ko ko ni ashɛ ni mɔ tsɔɔ lɛ nii lɛ, wɔsɛɛ obaana lɛ ni obaashwie ohe. Because, ei, gbɔmɔ nɛɛ mibɔle, bianɛ ehiɛ tsɛrɛ lɛ kpakpa. Bianɛ ele nii lɛ. Ona, bo oyatsɔɔ lɛ nii. Wɔje lɛ mli ni wɔba, we are here to learn. Sure. Always. Wɔ, ayɛ wiemɔ ko yɛ Blɔfo mli, akɛ life is a learning curve. Je lɛ mli lɛ, corner fɛɛ corner ni obaatsɔ, nikasemɔ yɛ jɛi. Nikasemɔ, okay. Every angle. Every angle ni obaatsɔ yɛ je nɛɛ mli lɛ, nikasemɔ yɛ. Every angle, kɛ mikɛɛ angle lɛ, etamɔ footballer ni etswaa ball. Kɛ o pass ball oha number 7 lɛ, angle ni. Mɔ ni tswaa number 7, ni ji right winger, is an angle. Ni o pass ball lɛ oha mɔ ni yɔɔ left wing lɛ, ni ji number 11 lɛ, lɛ is an angle. Which means any angle lɛ, obaanyɛ otsu nii. Wɔ every angle mli ni oyɔɔ yɛ je nɛɛ mli lɛ, esa ni mɛni, okase nii, ni onu nɔ ko shishi, dani o move forward. Wɔ, life is a learning curve. Je lɛ mli nikasemɔ wa, kɛ nikasemɔ, mɔ fɛɛ mɔ miikase nii. Wɔ, akɛ mɛni, so don't judge people by your standard. Kɛji mɔ ko yɛ class 1, ni bo oyɛ class 2 lɛ, kaa judge mɔ based on bo class 2 lɛ ni oyɔɔ. Mɔ class 1 ni eyɔɔ lɛ, kpaako ekaseɔ nii kɛbaa. Bɔ ni kpaako ekaseɔ nii kɛbaa, obaana tsui, ni mɛni, obaatsɔɔ lɛ nii. Kɛji oyana mɔ ko ni eleɔ nii, oya, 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 bo ofee lucky. Bɛ daa Nyɔŋmɔ shi. Ni obaana mɔ ko ni nyɛɔ ekaseɔ nii ni eleɔ nii oya, oya, bɛ esa ni ona akɛ ona mɔ ko with a learning difficulty, bɛ esa ni ona tsui, ni otsɔɔ mɔ nii. Kɛji anɔkwale akɛ osumɔɔ mɔ, kɛji anɔkwale akɛ okɛ mɔ miitao okɛ lɛ anyiɛ anɔkwale mli, ni otaoɔ owa mɔ, bɛ no lɛ mɛni, esa ni ona akɛ mɔ, enikasemɔ wa. Esa ni bo otsɔɔ lɛ nii. So you don't judge people by your standard. Standard. Obaanyɛ papa ji bo, ofɔ bi. Obi lɛ baaya school. Ni obi lɛ moŋ baatsɔɔ bo nii. Efɔɔ kaa. Most of the time. Obaanyɛ ni oyɛ bi, ni kɛji obaŋma nɔ ko lɛ, eŋmaa ehaa bo. Ona. No hewɔ ona akɛ ofɔ bi lɛ, ona, shi lɛ eba achieve standard ko. Nakai standard lɛ baafee sɛɛnamɔ kɛha bo. Wɔ, ni wɔba je nɛɛ mli, wɔba ni wɔbawa wɔhe. Kɛji wɔnuuu nɛkɛ nibii nɛɛ shishi lɛ, belɛ wɔbaaba lɛ akɛ mɛni? Daa nɛɛ wɔmiibe, wɔnɔ, wɔnuuu wɔhe shishi. Ekɛha ni mɛni? Wɔnaaa hejɔlɛ. Kɛ judge ji bo diɛŋtsɛ, ona, kɛ judge ji bo lɛ, ni taflatsɛ, minister hu yaa faŋŋ. Esa ni ona akɛ solo Minister of Finance, solo judge. Wɔ judge feemɔ, nikasemɔ kroko ni. Dani minister hu feemɔ, nikasemɔ kroko ni. Kɛji minister eyakase nii yɛ judge hiɛ, kɛ etee court lɛ, ebaana problem. Ni minister hu, judge hu ekase nii yɛ minister hiɛ, kɛ etee ministry sɛɛ, ebaana problem. Oh, we are here to learn from each other. Enɛ hewɔ, esa ni daa nɛɛ wɔmiikase nii, wɔmiigbala nibii amli wɔmiitsɔɔ wɔhe. Jeee nɔmɔ, jeee gidigidi. Because je lɛ mli lɛ solo mɔ fɛɛ mɔ. Nakai. Kɛ ona mɔ ko bɔ ni bo ona ohe, ni otaoɔ ni mɔ aji tamɔ bɔ ni bo otsimɔ, efee impossible. Kɔkɔɔkɔ. Never. Enɛ kɛ okwɛ, obaanyɛ ofite okɛ mɔ teŋ. Kɛ bɔ ni oyɔɔ, otaoɔ mɔ ahi shi nakai. It's not possible. Ejaakɛ bɔ ni bo onaa nii, jeee nakai mɔ naa nii. No. Wɔkafee nakai mistake. Wɔfɔɔ nakai mistake lɛ feemɔ waa. Oh, miisumɔ light soup kɛ fufui. Oh, bo miiye light soup kɛ fufui by force. No. Bɔ ni bo onaa fufui kɛ light soup lɛ, mɔ ko lɛ ehiɛ ni, ehiii kwraa ni ebaaye fufui kɛ light soup. Ejɛ mɛni? Shishinumɔ ni eyɔɔ yɛ fufui kɛ light soup lɛ. Bo mɔ ni bo osumɔɔ fufui kɛ light soup lɛ, bo hu ejɛ shishinumɔ ko ni oyɔɔ, no hewɔ ni oyeɔ fufui kɛ light soup lɛ. Wɔkaana ohe tamɔ ni mɔ ni onaa mɔ ko. No, we are different. Mɔ fɛɛ mɔ ni onaa, we are different. No hewɔ ni afee nɔ ni atsɛɔ lɛ mɛni? Individual assessment. Kɛ okɛ mɔ ko kpe lɛ, kaana nii akɛ mina gbɔmɔ. Yes, gbɔmɔ adesa ni moŋ. Shi kɛji o-assess lɛ, oleee gbɔmɔ ni ji lɛ. Sɛɛ mli kɛ etsɔ haomɔ kɛha bo lɛ, ekɔ kɛ nyɛ dɔŋŋ. Enɛ efeɔ bo slave and not a master. If you are a master, anytime you encounter a problem, you assess the problem. Kɛ master ji bo lɛ, for example, osaa tsɔne, fita nɔ ji bo. You are a mechanic, auto mechanic. Akɛ tsɔne eba mɔ hiɛ. Esa ni o-assess problem ni akɛba dani onyɛ ota he. Lɛ obaatsu nɔ ko kwraa ni jeee no kwraa akɛ otsu lɛ. For example, mɔ ko kɛ tsɔne ba, ekɛɛ mitsɔne lɛ, minyɛŋ suddenly tsɔne lɛ etsuuu nii dɔŋŋ. Kɛ mi-spark lɛ, spark-ii. Because ole fitafoi anitsumɔ he nii hewɔ, obaana akɛ agbɛnɛ otaoɔ fita nɔ. Shi kɛji ole fita nitsumɔ, bo diɛŋtsɛ obaasɔɔ nii. Ni ole fita nitsumɔ hu lɛ, be mli ni esa ni otao fitanyo ni le nitsumɔ ni okɛha lɛ ni etsu. During that process lɛ, fitanyo lɛ ebaa-assess problem lɛ dã. Akɛ mɛni ji nɔ ni ha ni tsɔne nɛɛ e-move dɔŋŋ. Either carburetor problem ko ni. Ona? Aloo contact set. For example, o imagine mɔ ni ekwɛ contact set ni esa ni atsake. Ekɛɛ otu otsu carburetor mɔ he nii lɛ, ona akɛ otsuko nii kwraa. Daabi, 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 daabi. Ona bɔ ni okɛ mɔ ko yɛ, ni o-assess ko mɔ, ole mɔ. Kɛji o-assess ko nɔ ko, onyɛŋ ole nii lɛ bɔ ni eyɔɔ. Hewɔ mɔ fɛɛ mɔ ni okɛ lɛ kpe lɛ, the first thing ni esa ni ofee ji, esa ni ofee nɔ ni atsɛɔ lɛ individual assessment. Esa ni o-assess mɔ, ni okwɛ akɛ gbɔmɔ nɛɛ te ejwɛŋmɔ tsuɔ nii tɛŋŋ. Kɛ nakai ona nakai shishinumɔ kɛ nakai information kɛ nakai knowledge ota, then agbɛnɛ obaale bɔ ni obaa-manage nakai mɔ oha. Shi kɛji ole bɔ ni mɔ yɔɔ, ni agbɛnɛ okɛ mɔ ena shinamɔ ko, ni agbɛnɛ oyɔɔ aahu ni mɔ nuuu lɛ, bɔ ni ebaaba lɛ ji agbɛnɛ omli baabɔi fumɔ. Nakai mlifu lɛ, ebaa-develop into mɛni? Anger. Ebaa-develop into frustration. Gradually, frustration lɛ baa-develop into destruction. Agbɛnɛ afite nibii agbɛnɛ. Onuuu nɔ ni yaa nɔ shishi. Okɛ yoo yɛ, oyɔɔ aahu enuuu. Okɛ nuu yɛ, oyɔɔ aahu enuuu. Agbɛnɛ omli baabɔi fumɔ. Kɛji ole akɛ eyɛ learning difficulty, ntswa akɛ enikasemɔ wa, omli baafo lɛ, shi osumɔɔ lɛ nɔŋŋ. Ona akɛ nakai nii lɛ ni oleee hewɔ, ebaana agbɛnɛ omli baafo aahu lɛ, agbɛnɛ nii baabɔi bo frustrate mɔ. Enyɛ bo frustrate mɔ aahu lɛ, agbɛnɛ obaafite nibii. Kɛji nakai jeje nɔ oya mɔ, misumɔɔɔ bo dɔŋŋ. Shi ona osumɔɔ lɛ nɔŋŋ lɛ, onamɔ olaka. It's because obɛ masterpiece ni anyɛɔ akɛtsɔɔ mɔ ni leee nii, ni eleɔ nii. Nakai. Tsishitoo ni akɛtsɔɔ mɔ nii obɛ eko. Obɛ eko. Mɔ lɛ, enikasemɔ wa. Esa ni o-help lɛ moŋ. No, Doc, miiba bei pii lɛ, awieɔ akɛ shi kɛ mɔ ko toi wa, aloo akɛ lɛ miiwie fɛɛ ni enuuu nɔ ni akɛ lɛ wieɔ, no nɔŋŋ efeɔ. Mɛi komɛi naa tamɔ it comes from a bad source. But mina akɛ shi be ni ogbala nibii amli lɛ, no etsɔɔ akɛ ekolɛ, ayɛ, mɔ ko akɛ lɛ wie aahu enuuu, mɛni ekolɛ ayɛ ni feɔ lɛ. Aloo abonsam ko. Shi ekolɛ, jeee no ji problem lɛ. Eyɛ naagba ko. Ona nii lɛ. Owie ayɛ sane bianɛ. Ni jɛmɛ lɛ misoro jɛmɛ kwraa. Kwraa, okay. Enɛ agbɛnɛ okɛ mi yaa, agbɛnɛ okɛ mi miifliki agbɛnɛ. Oh, okay, okay. No nɔŋŋ owie akɛ okɛ mi miifliki. Owie ayɛ sane. Ni ona ayɛ. Ayɛ yɛ very smart. Okay. Ayɛ, it's all science. It's all scientific approach to different objects and different subjects. That is ayɛ feemɔ. Jeee ayɛ ji mi ofainɛ. Oh. Shi wɔmiikase nii. Nakai. Enɛ wɔkɛ wɔkase nii, kɛ okase nii, obaale. Nɔ ko nɔ ko efeee bo naakpɛɛ dɔŋŋ. Nakai, nakai. Kɛ okase nii ni ole nii lɛ, nɔ ko nɔ ko efeee bo naakpɛɛ. Nakai. Nɔ ko nɔ ko haooo bo. Jeee be ni mɔ ko mli efu bo moŋ. Nakai. Because onu nɔ ko shishi lɛ, nɔ ko shishi. Ona, owie ayɛ sane. Ayɛ e-pick-ɔ signals waa. Do you know that? Yeah. Mile. Ni miwie shishi ji akɛ, brain lɛ ni onaa ni ji jwɛŋmɔ, cells ni control-ɔ lɛ. Ni cells lɛ, nɔ ni efeɔ ji e-pick-ɔ signals. Mobile phone lɛ kɛ ohiɛ, nɔ nɔ ni kɛ otswa mɔ ko ni e-receive-ɔ, because signal ko ni tsuɔ nii lɛ. Okɛ e-receive signal, ebaa-pick signal aloo male. Nakai. Nɔ ni ayɛ feɔ ji, kɛ ayɛ na akɛ o-brain cells lɛ efee mɛni, deactivated, sorry, efee weak lɛ, e-tap-ɔ into that cells. Lɛ ebaa-suggest eha bo agbɛnɛ. Nɔ ni ebaakɛɛ bo, no jwɛŋmɔ baatsu nii. Nɔ ni ebaakɛɛ bo, no baatsu nii. Kɛ e-tap into the, mɛni, the cells of your brain. Okay, okay. Ni bo ole akɛ e-tap into it through signals, through frequency, through the air. E-tap into your brain, knowing very well akɛ shi part of your brain cells are not functioning properly or probably very deactivated. Ebaatsɔ no mli. Ebaatsɔ jɛmɛ ni ekɛfee nitsumɔ. Ni ekɛbaalu bo. Nakai. Atsɛɔ lɛ auto-suggestion. Lɛ ebaa-suggest nɔ ko eha bo, ebaa-call in touch lɛ, ni kɛ e-call in touch lɛ, nɔ ni etaoɔ obaawie. Nakai. Because lɛ control your mind. O-brain cells lɛ bɔ ni eyɔɔ ji, esa ni daa nɛɛ ofee lɛ very active. Active. Ona akɛ wɔnu hɔni waa. Wɔnu akooshi kɛ nibii. Nakai. Nibii ni Nyɔŋmɔ ebɔ eha wɔ, pii ji nɔ ni yɔɔ sɛɛnamɔ kɛha wɔ shi wɔleee. Ayɛ nibii ni kɛ oye lɛ, efeɔ brain lɛ cells lɛ very active. Active, okay. Mabi bo sane kome. All right. Ona akɛ kɛ mɔ ko je nɔ, etsɔ ediŋ. Ɛhɛɛ. Shi be ni eda, eteŋ fee wa. Bɛ etsu, efee. Bɛ eteŋ fee, eteŋ fee, yeah. Eteŋ fee grey hair. Ena grey hair, yeah. You ask yourself, how does that develop? Ayɛ feemɔ eko nɛ. Enɛ atsɛɔ lɛ blɔfo ayɛ. Enɛ temɔ mli sane. Temɔ mli sane no mli nɛ. Nakai. Otsɔ edefine. Ebaashɛ he ko, obaana akɛ agbɛnɛ otsɔ eyɛ. Bi oya akɛ gbogbo mɔ ko bɛ too nɔ be ni ona 16 years, otsɔ ediŋ. Te efee tɛŋŋ be ni ona 30, 40, 50, 60 years, 70 years, otsɔ eyɛ. Which means akɛ brain cells lɛ ni ji mɔ ni control brain lɛ, a-deactivate lɛ. Instead of being active lɛ, a-deactivate lɛ. Etsuuu nii tamɔ ni etsuɔ nii fɛɛ sɛɛ dɔŋŋ. Wɔ dead cells, wɔna akɛ, be ashɛ ko, wɔ nte, mɛni, Gamɛi tsɛɔ lɛ gbɛi ko. Very funny word ko. Akɛ totoi, totoi yɔɔ nte. Ah, totoi. Efee tamɔ, ona dead cells komɛi. Bibii komɛi. Dead cells komɛi bɔ nte, bɔ nte fɛɛ fɛɛ white. White. Oh, okay. Kɛ ekpɔlɔ. Kɛ owa mɔ, kɛ owa mɔ, bɛ ekpɔlɔ. Bɛ ekpɔlɔ. Nakai nibii lɛ tsɔɔ akɛ shi dead cells lɛ, ona, brain cells lɛ ni yɔɔ active lɛ, agbɛnɛ efee weak. Oh, because efee weak, oh, efee deactivated. Shi, Imam, ona nɛkɛ totoi nɛɛ. Wɔgbekɛbiiashi lɛ, ekomɛi feɔ, no obaakɛɛ akɛ shi brain cells lɛ miifee weak. Nɔ ni efeɔ bo nakai ji, taflatsɛ, bɛ mɔ ko mli ojɛ. Ɛhɛɛ. Either opapa, aloo omami, yeah, aloo onii ko, aloo onaa ko. It's hereditary. Wɔna mɔ ko ni dako shi ejɛ owa mla, etsɔ efeɔ grey hair mla. It's hereditary, ejɛ la mli. Okay. Ona, wɔ la mli sane lɛ no nsolo. Wɔ adesa, esa ni onyɛ okase nii. Bɔ ni afee ni nɔ fɛɛ nɔ ni baaba ogbɛ nɔ, onyɛ o-identify nii lɛ jogbaŋŋ. Ni okafee confused. Sure. And that is how we have the brain. The brain must be active continuously, regularly, efficiently. Don't lose, akɛ thou shalt not lose guard. Thou shalt not lose guard. Lose guard. Kaaha ni 1 second nɛkɛ ho eno jɔnko. Okay. The jɔɔmɔ nɛkɛ sumɔ. Okay. Mabo example of a goalkeeper. Kɛ goalkeeper damɔ post lɛ mli, ona pole agbo nɛɛ. Bianɛ kɛ mɛni okɛtswa bɔɔlu lɛ mɔ. Because e-brain lɛ miitraining very fast. Nɔ ni every sports person esa ni o-train lɛ. The more ni o-train lɛ, the more ni brain lɛ feɔ active. Wɔ keeper ni train jogbaŋŋ, ni ele left, right, center. Kɛ bɔɔlu lɛ kɛ otswa, in seconds lɛ e-calculate nɔ ko. In seconds lɛ e-calculate nɔ ko. Wɔ calculation ni e-calculate, ekɛ bɔɔlu lɛ baakpe kɛ mɔ. Mɔ ni calculation lɛ baa-beat lɛ in seconds lɛ, abaawo lɛ. Wɔ every good striker, e-time-ɔ bo. Ofainɛ obo toi. Ojogbaŋŋ, mibo toi. Every good striker, e-time-ɔ bo. Ni kɛ e-time bo lɛ, in seconds lɛ, e-like e-beat o-mind. Enɛ hu, enɛ mli ayɛ feemɔ ni. Okay. Adesa nɔ fɛɛ nɔ yɛ wɔmli. No ji self-esteem lɛ. O-self-esteem lɛ, a-tap nɔ fɛɛ nɔ wɔmli. Shi kɛ ojwɛŋmɔ bɛ active lɛ, enyɛɛɛ e-peak nakai nii lɛ. Ona low performance of activities. Ekomɛi po diɛŋtsɛ kɛ okwɛ nii ha baamɔ bo. Kɛ ote shi osumɔɔɔ ni obaaje kpo. Kɛ brain cells lɛ bɛ active. Brain cells lɛ bɛ active. Mɔ ni brain cells bɛ active lɛ, enikasemɔ wa. Beni jwɛŋmɔ miikɛɛ lɛ akɛ tsɔ nɛkɛ, jwɛŋmɔ kroko miikɛɛ lɛ akɛ tsɔ nɛkɛ. Tsɔ nɛkɛ. Wɔ ebɛ decisive. Okay. Ebɛ constructive. Enyɛɛɛ construct e-mind. Because faculties lɛ ni onaa fɛɛ, cells lɛ ni nyiɛ lɛ. Jwɛŋmɔ ni onaa, ehiɛ different faculties. Ole akɛ kɛ miju, te shi esa ni maju he, esa ni mawo atade, esa ni makpa powder, esa ni mikɛ perfume awo he. Enɛɛmɛi fɛɛ, they are from different, different faculties of mɛni, o-mind lɛ. Jwɛŋmɔ. Ojwɛŋmɔ. Wɔ daa nɛɛ, esa ni nakai faculties lɛ, ofee fɛɛ eko very active. Etamɔ oyɛ bedroom, oyɛ kitchen, oyɛ bathroom. Esa ni ofee sure akɛ ojwɛŋmɔ yɛ he fɛɛ he, osha he fɛɛ he, obɛ he fɛɛ he. You know, otade wo muji ofɔ he. Mitade nɛɛ dabi mɛni, esa ni mikɛ Parazone fɔ enɛ he. Enɛ esa ni mikɛ mɛni, ordinary samina fɔ he. Fɔ he. Ona, mishoe nɛɛ agbɛnɛ wo muji esa ni ma-polish lɛ. Esa ni brain lɛ always lɛ eyɛ active. Kɛ oha ni efee slow fioo tsɔɔ akɛ shi, bɛ mɛni, brain cells lɛ, ebɛ active. Ebɛ active. They are being deactivated. Okɔ kwɛ nɔ, obaakɛɛ ayɛko ni fioo nɛɛ, jeee ayɛko ni fioo nɛɛ. O-brain cells lɛ efee active, efee mɛni, deactivated. Okay. Shi Imam, efee weak. Efee weak. Mɛni kɛ nakai nibii lɛ baa? Nɔ ni kɛ nakai nii lɛ baa ji, taflatsɛ, Nyɔŋmɔ lɛ hu is very wise, he is the most wise. Obaabi ni obaahi shi. Nakai. Obaaya. Obaaya. Onu obaaya, esa ni a-prepare bo ni okɛya. Ona akɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛ eshɛ 70 years lɛ, aloo 60 years lɛ, belɛ ehiɛ miikpa nii anɔ. Agbɛnɛ kɛ okɛ lɛ wie po eleee nɔ ni owieɔ dɔŋŋ. Do you know why? E-format ni ha ni enuɔ nii ahi shi ni efeɔ nibii tamɔ nakai actively, ajie fɛɛ yɛ jɛmɛ. Okay. Ona ni ontee fee wa. Onu mi shishi? Which means akɛ ona, a-process bo from time to time. Ni process lɛ miitsu nii ni bo po oleee. Enɛ ji nɔ ni Nyɔŋmɔ kɛ beat wɔ. No hewɔ ni Nyɔŋmɔ ekɛɛ he is the most wise. Bɔ fɛɛ bɔ ni ojwɛŋ ni oyɔɔ smart waa, esa ni ona akɛ Nyɔŋmɔ, he's the most wise. Lɛ ebɔ bo. Kɛ ole Nyɔŋmɔ, ole nɔ fɛɛ nɔ. Okay. Ole ebaatsɔɔ bo nii. Ona akɛ a-process bo. Ona, and during that process, at some point, ni oyɛ young, nɔ fɛɛ nɔ yɛ active yɛ omli. See, as you are getting older, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ deactivate nɔ fɛɛ nɔ yɛ omli. Okay. Ona akɛ Bob Marley wie nɔ ko. Ekɛɛ once a man, twice a child. Ni tsɔɔ akɛ, obaatsɔ nuu kome pɛ. Shi kɛshɛ he ko lɛ, bɔ ni otsɔ gbekɛ kɛjɛ shishijee lɛ, obaatsɔ gbekɛ kɛ gbɛnaa. Because mɛni, ataa prove nɔ ko atsɔɔ bo akɛ someone is in control. Nakai. Nyɔŋmɔ control bo. Nakai. Jeee bo control ohe. O follow mɔ system lɛ, ni okwɛ akɛ system lɛ, te etsuɔ nii tɛŋŋ. Ani nɔ ko miiya nɔ, aloo nɔ ko eyaaa nɔ? Ani nɔ ko etɔ fã, aloo esa ni akɛ nɔ ko afata he? Mɛni esa ni ajie mli ni ehiii? Esa ni o calculate fɛɛ. Ona odaa nɛɛ fɛɛ, ona, a process bo. Kɛshɛ he ko lɛ, obaana akɛ ontee fɛɛ fɛɛ wa. Ni tsɔɔ akɛ mɛni? Cells lɛ ni yɔɔ o brain lɛ, a deactivate lɛ, knowing akɛ agbɛnɛ ogbɔ. A raise your awareness. Akɛ papa gbɔ gbɔ ee. Ni mami, agbɛnɛ, jeee oblayoo ji bo dɔŋŋ, ni pons lɛ kpakpamɔ. Lɛ wrinkles lɛ ni onaa, it's because ona wrinkles because cells ni yɔɔ ohiɛ, ni haa ni ohiɛ feɔ fɛmɛ. Nakai cells lɛ a deactivate lɛ. Ona akɛ bei komɛi, ona akɛ ohiɛ feɔ tamɔ dead cells komɛi. Dead cells komɛi yɔɔ ohiɛ. Obaakɛɛ ohiɛ kua. Dead cells nɔ haa ni ohiɛ kua. Kua. Ona, because agbɛnɛ, nibii ni haa ni ohiɛ damɔ shi, ni ohiɛ, cells ni haa ni ohiɛ damɔ shi ni efeɔ fɛmɛ, fɛɛ miifee weak. Wɔ Nyɔŋmɔ eha wɔ nilee ko hu. Ni kɛji oyɛ jeŋ shia nɛɛ mli, ni ona akɛ nibii komɛi miifee weak lɛ, esa ni bo o reactivate lɛ. Nakai. Wɔbɛ nakai deka, wɔmiitao shika, wɔjwɛŋ nɛɛ mai. Wɔbaana be ni ona shika ota, onɔ fɛɛ nɔ efee weak kɛta shi. Shika po ehiii bo yeli. But no mli be ni otaoɔ shika, onyɛ kpa bo diɛŋtsɛ ohe nɔ. Ohe nɔ. It's very sad. Okay. Extremely sad. Wɔ, mɔ ko ni enikasemɔ wa. Can you believe akɛ shi mɔ ko ni ehi shi for 70 years? Ni eleee akɛ shi asoma tsui shitoo ni ebɛ, efite nɔ fɛɛ nɔ. Do you know that? Omɛi pii. Mɔ ko ni ekɛ okute fite kata be ni etee su mli. Ni eleee akɛ fault ji lɛ. Ekolɛ ebɛ tsui. Ebɛ tsui. Ebɛ tsui. Eleee ni atsɛɔ lɛ tsui shitoo. Tsui shitoo. Efite nibii pii. Pii. Ni ena 70 years, shi still, eleee akɛ mlifu lɛ kɛ tsui shitoo lɛ ni ebɛ, no ji nɔ ni fiteɔ nibii lɛ. Moŋ e-blame mɛi, kɛ jeee mɛnɛ ŋkwɛ, kwɛ bɛ baa lɛ nɛkɛ. Kɛ jeee mɛnɛ ŋkwɛ, bɛ baa lɛ nɛkɛ. Lɛ mɔ ni efeɔ mistake lɛ, ni ebɛ tsui shitoo, ni daa nɛɛ mli efu ni ekɛmiifite nibii lɛ, e-blame lɛ. Nɛkɛ gbɔmɔ, kɛ ebɛ learning difficulty lɛ, kwɛ mɛni ekoŋŋ. Enikasemɔ wa. Ni ehi shi nakai hu for so many years. Okay, kɛ dɔ, kɛ jɛmɛ hu mabi question ko yɛ jɛmɛ. But which means is memory loss learning disability? No, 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 no. Memory loss is entirely different. Kɛ o lose o memory lɛ, but one, either otee coma. Okay. Aloo o collapse. See, once you are conscious and aware, o lose your memory. Memory. No? Okay. Ona, nɔ ni atsɛɔ lɛ consciousness lɛ, Nyɔŋmɔ kɛwo wɔmli ni wɔnyɛ wɔkɛhe lɛ shi nibii komɛi ahe. Obaana akɛ kɛji ofee mistake, ni akɛ bo wie, ohe lɛ shi akɛ lɛɛlɛŋ mifee mistake. Ntsɔɔ akɛ o consciousness lɛ ba back. Kɛ ona ni akɛ bo wie nɔ ko ni onuuu ni ohe lɛ shi, tsɔɔ akɛ shi o lack nɔ ko. Nɔ ni o lack ji onilee faŋŋ. Obɛ nɔ ni okɛ guide ohe. Obɛ direction. The more ni ona nilee lɛ, the more ni ona guidance, the more ni ona information, the more ni, mɛni, ona direction, the more ni ona bo o path nɔ ni esa ni otsɔ. Kɛ jeee nakai lɛ, daa nɛɛ abaalaka bo, abaashishi bo, abaa put bo aside, abaa trash bo. Obaana akɛ obaashɛ ko akɛ ohe ehiaaa po. Because mɛni, okaseee nii, ni obaale nii, ni obaana nɔ ni yaa nɔ, ni either obaa get involved, aloo obaajie ohe yɛ mli. Kɛ jeee nakai, okɛ ohe baawo sane mli daa. Wɔ toibolɔi fɛɛ, nɔ ni wɔyɔɔ ji, kɛ ona akɛ mɔ ko, okɛ lɛ yɛ, ni ekase nii, aloo otsɔɔ lɛ nii, aloo okɛ lɛ miiwie ni enuuu lɛ, kaashwa lɛ. Tsɔɔmɔ lɛ, wa lɛ moŋ. Because bɔ ni onaa nii lɛ, jeee nakai mɔ naa nii. Intelligence tamɔɔɔ onɔ. Okay. E-understanding tamɔɔɔ onɔ. Eniiaŋ shinumɔ tamɔɔɔ onɔ. Ni ejwɛŋmɔ size hu tamɔɔɔ bo onɔ. Nakai. Okɛ okwɛ naa yi, ni obaatsɔɔ lɛ nii, ni ebaale nii, ni obaana tsui oha lɛ, ni okɛgbala nibii komɛi amli otsɔɔ lɛ, ni enu shishi lɛ, kɛ okwɛ naa yi, okɛ lɛ teŋ baafite. Nakai. Nakai. Doc, no, kɛ mɔ ko bɛ nilee lɛ, tamɔ bɔ ni owie lɛ, wawa wɔhe. Te obaafite obaawa mɔ ko ni ena nilee, mɔ ni bɛ nilee? Te obaafite owa lɛ ni ena nilee? Wɔyɛ nɔ ko ni atsɛɔ lɛ constant dialogue. Constant dialogue. Ni okɛ mɔ ko baafɔ sanegbaa daa. Ona, Arabs yɛ wiemɔ ko ni amɛwieɔ akɛ, "Inna lisan yanimmu ala khuluqil insan." Akɛ gbɔmɔ adesa, olilɛi tsɔɔ gbɔmɔ ni ji bo. Okɛ mɔ ko yɛ, ni okɛ lɛ fɔɔ sanegbaa, onaa gbɔmɔ ni ji lɛ through ewiemɔ. Nakai. Because lilɛi yɔɔ nɛɛ, ebaanyɛ emale, shi migbɛ emale. Oni mikɛ bo gba sane nɛɛ fɛɛ, mi-assess bo. No ni yɔɔ about individual assessment lɛ. Esa ni onyɛ o-assess mɔ. Doctor ni otee ona lɛ, ebɛ jɛi ni elamɔ bo lɛ. Shi kɛji otee ona doctor, te efeɔ tɛŋŋ doctor naa akɛ lɛɛlɛŋ nɔ ni gbaa onaa nɛɛ kɛ tsofa sane aha bo? E-assess-ɔ bo. Because e-assess-ɔ bo. Ni kɛ e-assess bo lɛ, one, nɔ ni okɛɔ lɛ fɛɛ, ebo bo toi. Psycho. Ebo bo toi. Ehiɛ bo toi bo ahu lɛ, kɛ agbɛnɛ e-check o-temperature. Ekwɛ akɛ nɔ ni okɛɔ lɛ, ani ebaana yɛ o-temperature mli lo? Ebɔ assessment lɛ feemɔ lɛ. Kɛ enaaa yɛ o-temperature mli lɛ, ebaakwɛ akɛ ale nɔ, ani ebaana yɛ oshamɔ mli lo? Kɛ enaaa yɛ oshamɔ mli lɛ, ebaakwɛ akɛ ani ebaana yɛ o-stool mli lo? Akɛ bo aya lab, akɛ o-stool lɛ baaya lab. Ni abaakwɛ yɛ o-stool lɛ mli akɛ, ni ji oniiaŋ mli ni obaaya. Akɛ ani nɔ ni gbaa onaa aloo ale nɔ ejɛ o-stool lɛ aloo oniiaŋ mli lɛ mli lo? Kɛ ekwɛ ni jeee no hu ni lɛ, agbɛnɛ mɛni, ebaakwɛ akɛ mɛni tsofa ji nɔ ni okɛ baaye yɛ nɔ ni okɛɔ lɛ he. E-assess bo eta. Kɛ ekwɛ ni lɛ enyɛɛɛ e-assess bo lɛ, ebaa-transfer bo kɛya a better place ni abaanyɛ a-assess bo jogbaŋŋ. Ni tsɔɔ akɛ assessment lɛ is very, very important than even tsofa ni abaaha bo po. Okay. Because kɛ o-assess mɔ jogbaŋŋ, obaale tsofa ni okɛ lɛ yeee. Nakai. Nakai nɔŋŋ kɛ okɛ mɔ ko yɛ, ni o-assess lɛ, ni obaana gbɔmɔ ni ji lɛ, kɛ nɔ ni gbaa enaa ni obaawa lɛ, kɛ okwɛ naa, obaafee the wrong thing. Efiteɔ mɛi ateŋ daa nɛɛ. Nakai. Efiteɔ mɛi ateŋ daa nɛɛ. No, ona, it's always good to learn. Nikasemɔ ehia. Seriously. Kɛ ona mɔ ko ni ekaseee nii lɛ, fo oha lɛ. Fo oha lɛ. Mɛni hewɔ ayɛ president dani asaa ayɛ minister of finance? Ni tsɔɔ akɛ nɔ ni minister of finance le lɛ, president lɛ eleee. Kɛji nakai kwɛ, akɛ ministry sɛɛ baafata mɛni, presidential seat lɛ aha lɛ. Ni ekome etere fɛɛ. Shi enyɛɛɛ etere. Wɔnitsumɔ aja. Mɔ ni diɛŋtsɛ ni haa bo problem sɛɛ diɛŋtsɛ, lɛ hu ebabɔ bo nitsɔɔmɔ. Ebaa test bo akɛ, are you a master or you are a slave? Sane fɛɛ sane ni wɔnaa yɛ wɔ life mli lɛ, ebaa wɔ test mɔ. Sure. Mɔ ko baaju bo, ebaa test bo. Mɔ ko male ohe, e-test bo. Mɔ ko gba otoi, e-test bo. Mɔ ko kɔ in touch lɛ, e-test bo. Every challenge ni wɔnaa yɛ wɔ life mli lɛ, esa ni wɔkase nii yɛ mli, because fɛɛ ko is a test for us. Ebaa test bo akɛ, ona tɔntrɔŋ. Kɛ tɔntrɔŋ bɛ bakɔ bo lɛ, eyɛ plan ni ekɛbaa lɛ. Oh, yeah. Ebaa test grounds first. Kɛ tɔntrɔŋ bɛ bakɔ bo lɛ, eyɛ plans ni ekɛbaa. Ebaa test grounds lɛ ekwɛ akɛ mɛni try shi ana amɛ lose guard lo. Aloo amɛwɔ. Ona, tɔntrɔŋ baakwɛ first of all akɛ, ani mɛni try shi lɛ, ani amɛwɔ, aloo amɛ lose guard kɛnyiɛ, dani ebaabɔi bo kɔŋ. Ntsɔ akɛ e-assess bo naa. Tɔntrɔŋ ni assess bo lɛ, ekɛ bo baakpe, ekɛ kpaa ogbe lɛ. Tɔntrɔŋ bɛ jeee fɛɛ ko ogbeɔ. Anɔkwale. Ekomɛi ŋkɔmɔ bo naa malaria daa nɛɛ. Nakai, ebaa shut down. Because lɛ e-assess bo naa ni eba. Wɔ ni efee hwii, ewo otoi mli, ekwɛ akɛ owo aloo mɛni ofeɔ. Nakai hwii ni efeɔ ewo otoi mli fɛɛ kɛ test grounds akɛ ŋmɛnɛ ewo aloo, aloo kɛ kpɛ nɛɛ ebagba mli ma. Wɔ, te efeɔ tɛŋŋ bo gbɔmɔ adesa lɛ okɛ mɔ ko kpeɔ ni o-assess lɛ, ekɛ okɛ lɛ je nɔ ko shishi, kɛ ashɛ ko kɛ, ah, mile akɛ nɛkɛ yɔɔ, ni asoma, esuma eyi kwraa. Wɔ, te ole lɛ oha tɛŋŋ dani okɛ lɛ bɔi nyiɛmɔ? Ntsɔ o-assess mɔ. We have a lot to learn, my brother. We have a lot to learn. We got a lot to learn. I'm telling you, we have a lot, a lot to learn. Life is about learning. Period. Yes. Life is all about learning. No hewɔ ni heshibaa hiɛ. No hewɔ ni tswishitoo hiɛ. Mibra mabi bo nɔ ko. Onako mɔ ko ni ebɛ tswishitoo hewɔ, kɛ eba, shamɔ ejeee. Shamɔ ejeee. Shi because ebɛ tswishitoo ni ekɛbaje etrousers lɛ hewɔ, eshamɔ ewo. Taflatsɛ. Yes. It happen now. Tswishitoo bibioo ni obaana, just to remove your trousers, to unzip your trousers. No shamɔ peacefully lɛ, because of a little impatience hewɔ, oshamɔ oshwie kpɔtɔɔ. Nakai mɔ ni bɛ tsui lɛ, nakai amɛyɔɔ. Mɔ ko ni ehi shi nakai for 70 years, ni ebɛ nakai tswishitoo lɛ, ni still elack nakai ni tswishitoo lɛ ni ebɛ no gbɛ naa. No, Imam, mɛni haa ni enyɛɛɛ recollect nɔ ni pɔtɛɛ ni gbɛ naa? Mikɛɛ bo akɛ, wɔ nɔ ko ni atsɛɔ lɛ plateau of learning. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ ejwɛŋmɔ size. Bɔ ni bo onaa nii lɛ, jeee nakai mɔ ko naa nii. Don't make that mistake. No, baashwa mɔ ko. Don't blame no one. Sure. Because kɛ oblame mɔ ko, obaablame bo diɛŋtsɛ ohe. Bo diɛŋtsɛ bo oyɛ problem. No, mɔ to feɔ lɛ tɛŋŋ. Bo diɛŋtsɛ, bo diɛŋtsɛ oproblem lɛ. Ekolɛ mɔ ko bɛ tsui. Shi mɔ ko male waa. Yeah. Mɔ ko yɛ tsui ni lɛ hu. Okay. Mɔ ko bɛ tsui. Shi mɔ ko yɛ ni emale waa. Ni emale aahu. Amɔ lɛ aahu, shi still emale lolo. Ntswa akɛ eyɛ learning difficulty. Enikasemɔ wa. Kaashwa lɛ. Na tsui lɛ. No gbala nibii komɛi amli otsɔɔ lɛ. No hewɔ ni enu shishi. Fɛɛ ona, obroaden ehorizon. Ojie lɛ from nɔ ko, from one station to another. No ji deliverance lɛ. Sure. Enɛ kɛ deliverance ba. Ojie lɛ from station ni eyɔɔ to another station. Hewɔ esa ni ona tsui lɛ. Kɛ eyɛ problem. Edevelop problems. Problem. Sure. Psychologically. Shi ele. Hewɔ bo mɔ ni bo master ji bo ni bo le nɔ ni gbɛ naa. Esa ni bo ona tsui ni okɛwa mɔ. Like jeee nakai ekɛ subaŋ baaha gbɔ naa. That is it. Ekɛ subaŋ baaha gbɔ naa. Because onyɛ ko mɛni, oha lɛ direction. Okɛ yoo yɛ, aloo okɛ nuu yɛ. Oŋa, for example, ekolɛ ejuɔ waa, enine klɔ shi. Nɛkɛ subaŋ nɛɛ hewɔ, kɛ okwɛ naa okɛ lɛ tee fite shi osumɔɔ lɛ. Nɔ ni obaafee ji, ena problem kɛ juu lɛ. Jeee lɛ, kaablame lɛ. Ena problem kɛ juu lɛ. Hewɔ bo mɔ ni bo obɛ nakai juu subaŋ, kɛ ostrength lɛ awa lɛ. Koni okɛgbala nibii komɛi amli otsɔɔ lɛ, kɛjie lɛ kɛjɛ nakai juu station lɛ, ona, to another station. Kɛ osumɔɔ kwɛmɔ, obaasettle up. Kɛ oshika ŋmɛ shi, obaale klɔ daa. Ebaashɛ he ko kɛ ena shika yɛ jɛi ni ebaaklɔ daa, belɛ ebaabi bo agbɛnɛ. Yeah. Otsake direction. Simple. Ena ekɔ daa, shi agbɛnɛ ena ni ebaakɔ. Ebaabi bo agbɛnɛ. Because mɛni hewɔ, oha ni enu shishi akɛ, jeee juu lɛ ji nɔ ni baawa bo lɛ. Shi mi nɔ ni mifeɔ no waa bo lɛ. Otsake direction lɛ. Oset lɛ free from stealing into asking. Ona, from stealing lɛ, oset lɛ free from stealing into asking. Eleee nibimɔ, no ni ejuɔ. Eleee nibimɔ. Can you believe akɛ there are people who don't know how to say sorry? Do you know that? Sure. Yeah. 100%. You ask yourself why? Because they have a learning difficulty. Yes. They don't know how to say sorry. For many years, something happens and they never say sorry. You ask yourself why? Because they have a learning difficulty. Amɛnikasemɔ wa. Period. Kaana ni etamɔ mɔ miifee nɔ ko tsɔ, eneed no walɛmɔ. Yeah. Yeah. Kɛ mɔ lɛ kɛɛ, ole padi, kasemɔ bɔ ni afeɔ sorry wɔ. Ohiɛ lɛ kɛ yoomo aŋwɛ agbɛnɛ lɛ, ebaaba lɛ akɛ bo obaafee lɛ nɔ ko. Ni lɛ e-expect akɛ okɛɛ sorry. Bo okɛɛ sorry. Okɛɛ sorry. Jɛmɛ, ebaakɛɛ. Ebaale bo shi. Mɛni hewɔ bo okɛɛ sorry? Okɛ lɛ gbe naa. Owa lɛ. O-impact ewe. O-impact knowledge oha lɛ. Shi kɛ omli fu lɛ, lɛ ekɛɛ sorry aahu, kɛyashɛ he ko lɛ, ona. Either eko afee bo nɔ, aloo eko afee mɔ ko. Mɔ ko. Ofite nibii. Nakai. Society lɛ eya nɔ. Community lɛ eya nɔ. Eya nɔ. So we are here to learn from each other. Sure. And to assist each other into knowing things better and into understanding things better. Kɛ jeee nakai, obaahi shi yɛ he ko ni bo diɛŋtsɛ ona miishɛɛ. Because gbɔmɛi ni yɔɔ jɛi fɛɛ, jeee amɛ ni. Jeee amɛ ni. No, onyɛŋ ofee, onyɛŋ owo amɛ hu. Bo onyɛŋ owo ee. Oo, ebaashɛ he ko kɛ bo diɛŋtsɛ okwɛ naa yɛ, amɛsubaŋ baa influence bo, because you are not a master. Onyɛŋ owo amɛ. Hewɔ agbɛnɛ amɛkɛ amɛsubaŋ baa influence bo agbɛnɛ. Amɛkɛ amɛsubaŋ. Wɔ watch nɔ ko mli statistically. Kwɛmɔ Ghana nɛɛ fɛɛ. Mostly, mɛi ni tee school waa yɛ maŋ nɛɛ mli. Watch mɔ. Most people sometimes behave like amɛyako school dã. Do you know why? No. Because they are not able to educate the illiterates. Oo, amɛyaa ni illiterates lɛ moŋ subaŋ moŋ affect amɛ environmentally, psychologically. Mɔ ko subaŋ ni etsɛŋ mɔ ko ee. Yeah. Mɔ ko subaŋ baa ni etsɛŋ bo. Atsɛɔ lɛ influence. Influence. Mɔ ko subaŋ baatsɛŋ bo. Baa ni etsɛŋ bo kɛ okwɛ naa yi. Yatsɔ naa. Because mɔ subaŋ onyɛŋ o control ni o manage lɛ. Ni oha lɛ direction. Hewɔ agbɛnɛ lɛ baaha bo direction agbɛnɛ. Agbɛnɛ bɔ ni eyɔɔ, obaaji nakai. Onako mɔ ko ni eyɛ good waa. Shi kɛ mɔ ko ahi shi akɛ, ah, okɛ oshi ma shi ahi shi nɔ subaŋ fɛɛ tsake nɛkɛ. After lɛ. After lɛ. Because mɛni hewɔ, mɔ subaŋ lɛ, enyɛɛɛ emanage. Ona, ni enyɛɛɛ eha mɔ direction. Oo, mɔ baaha bo direction agbɛnɛ. Ona, oo, it's always good akɛ kɛ okɛ mɔ ko yɛ, onyɛ o assess nɔ ni okwɛ akɛ gbɔmɔ nɛɛ mɛni difficulty eyɔɔ, apart from shika, apart from niyenii, apart from atade. Bi ohe akɛ gbɔmɔ nɛɛ mɛni difficulty eyɔɔ, either psychologically, emotionally, spiritually, name them. Bi akɛ mɛni problem gbɔmɔ nɛɛ yɔɔ ni manyɛ mawa lɛ koni lɛ hu ewa mi. Don't forget another thing. Adesa fɛɛ adesa, oyɛ strong side dani oyɛ weak side. Okay. Mɔ fɛɛ mɔ. Ni mɔ ko ni e weak side lɛ tsi fe e strong side lɛ. Ona bɔ ni o strong side ona, e tsi fe o weak side lɛ. No kɛ mɔ ko yakpe, ni mɔ lɛ hu e weak side lɛ strong fe mɛni, e strong side lɛ, te obaafee tɛŋŋ? Bi mi akɛ te, mɛni hewɔ, I mean, amagbala mli fioo nɔ nɔ shishi. For example, mɔ ko ni enyɛɛɛ kɛ mlifu, enyɛɛɛ control ehe waa. Mɔ ko yɛ ni enyɛɛɛ control emlifu. Ona bɔ ni okɛ mɔ ko yakpe, ni bo onyɛɛɛ o control, shi mɔ nyɛɛɛ control emlifu. Te obaa handle nɛkɛ gbɔmɔ nɛɛ? Ebaafee negative and positive. Exactly. Kɛ okwɛ naa yɛ, mɔ kɛ esubaŋ baaha bo. Nakai. Because mɛni hewɔ, onyɛɛɛ oha lɛ direction. Hewɔ agbɛnɛ kɛ okɛ lɛ nyiɛ, hewɔ agbɛnɛ be ni ale shi, ah, etsɛŋ nɔ bo, kɛ nɔ ko nɔ omli efu. Kɛ nɔ ko nɔ bo oblɔ. Kɛ nɔ, ekɛ esubaŋ ha bo. Because onyɛɛɛ bo mɛni, oha lɛ direction. Kwɛ bo mɔ ni oyɔɔ tsui yɛ, ona, nɔ ni esa ni ofee ji, ni oyɛ tsui shitoo yɛ. Ona, esa ni mɔ ni bɛ tsui yɛ, bo onyɛ o manage nɔ, ni owa lɛ koni mɛni, oha lɛ station kroko, ni oha lɛ direction kroko. But which means, jeee akɛ mikɛ lɛ miiwie kɛkɛ ni enuuu. Esa ni be fɛɛ be lɛ, o hit the nail. O hit the nail. Nɔ ni efee ni ehiii lɛ, ni bo ole akɛ shi bo obaanyɛ owa lɛ kɛ nii ni hiii lɛ. Esa ni daa nɛɛ owa lɛ. Regularly. Okɛ lɛ miiwie. Okɛ lɛ miiwie. Okɛ lɛ miiwie. Yes. Nakai. Plɛŋ ko kɛ egba, edɔ. Ajajeɔ. Ajajeɔ lɛ. Nakai. Ni kɛ oshi hu ni oyakɔ, jeee tɔmɔ. Kɛ oshi ni oyakɔ, jeee tɔmɔ ni. Nakai. Mɔ lɛ ni ele, obaatsɔɔ lɛ. Nakai. Na tsui ni otsɔɔ lɛ. Nakai. Kɛ onaaa tsui ni okɛbaatsɔɔ mɔ nii lɛ, bo abaashwa. But which means, bei pii lɛ, wɔ diɛŋtsɛ wɔfiteɔ wɔnibii. Wɔ diɛŋtsɛ wɔfiteɔ wɔnibii. Ejaakɛ, mɔ ko baakɛɛ mikɛ lɛ wie aahu enuuu, hewɔ enuuu, obaashi. Mikɛ lɛ wie aahu etɔ mi. Ah, etɔ bo. Kɛ etɔ bo lɛ, bɛ ni tsɔɔ akɛ bo give up lɛ. Nakai. Ni adesa kɛ o give up lɛ, ni tsɔɔ akɛ shi agbɛnɛ, bɛ bo diɛŋtsɛ nibii baaŋmɛɛ bo. Nibii pii baajo odɛŋ. Ni adesa kɛ o give up ni okɛɛ etɔ bo lɛ, nɔ ko kɔɔ Nyɔŋmɔ lɛ. Akɛɛ akɛ etɔ mi. No? Kɛ obɔi kɛɛmɔ, etɔ mi po. Mɛi pii fɔɔ nakai nifeemɔ, etɔ mi po. Kɛ obɔi nakai nifeemɔ, tsɔɔ akɛ o give up. Ni oyɔɔ fɛɛ, abonsam bo bo toi. Yeah. Ni oyɔɔ fɛɛ, ohenyɛlɔi miibo bo toi, ŋɔɔ amɛnaa, ekɛɛ etɔ lɛ naa. Kɛ ehiɛ eya mɔ. Aloo mimale? Nakai. Kɛ etɔ lɛ eya. Nakai. Kɛ akɛɛ bo nakai po akɛ bo egbe naa. Ni tsɔɔ akɛ, obɛ power dɔŋŋ. Kɛ akɛɛ bo akɛ, kɛ okɛɛ etɔ bo eya mɔ akɛ bo egbe naa, obɛ power dɔŋŋ. Okã ni etɔ. Nɔ fɛɛ nɔ afee nikasemɔ kɛha wɔ. Koni kɛji wɔkase nii wɔta, kɛ mɔ ko le lɛ, bo otsɔɔmɔ lɛ. E help wɔ society lɛ. E help wɔ community to grow. Sure. Ni eha ni bei pii lɛ, nakai nii lɛ wɔyeɔ wɔbii waa. Wɔna bi ko ni okɛ lɛ miiwie fɛɛ enuuu. Wɔbi akɛ, mɛni hewɔ gbekɛ nɛɛ, mikɛ lɛ miiwie fɛɛ ni enuuu, jeee lɛ ni, eyɛ learning difficulty. Kɛ osumɔɔ oya school ni oyabi teacher. Eteacher baakɛɛ wɔ akɛ naa, gbekɛ, kɛ atsɔɔ lɛ nii eleee lɛɛlɛŋ. Elearning difficulty, obaana tsui. Ona, obaana tsui fioo, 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 bɔ ni okɛ develop mind lɛ. Fioo, fioo, bɔ ni okɛ develop mind lɛ. Ebaashɛ he ko agbɛnɛ, ona, kɛ pick pɛ pick. Lɛ ebaashɛ he ko jɔɔmɔ baagbele, lɛ ebaale nii. Shi kaafee nii tamɔ bo standard lɛ okɛ judge lɛ. It's a big mistake. It's a big mistake. Jeee mɔ, wɔ fɛɛ wɔjwɛŋmɔ bɛ ekome. No. Ŋtsɔi ni onaa, nibii yɛ mli ee. Wɔ ŋtsɔi ni onaa, nibii hɔlɔ mli waa. Nakai. Wɔ esa ni wɔ assess mɔ fɛɛ mɔ nɔ ni yɔɔ eŋtsɔ mli individually. Ti obaana tsui. Ona nɔ ni gbaa mɔ naa, ekɛ ona nɔ ni okpa wa mɔ. No, obaashwa mɔ. Esa ni obaashwa mɔ mra. Kɛ oshwa mɔ ko, oshwa bo diɛŋtsɛ ohe. Nakai. Kɛ shi yɛ mɔ fɛɛ mɔ he. Nakai. Nakai. Oo, mɛni awa mɛnɛ. Ni mɛni awa mɛnɛ. Ni jeŋ ajɔ, ni ejɔlɛ aba. Doc, ani illness nyɛɔ e-cause disability, learning disability? Yes, wɔyɛ mɛi komɛi ni kɛ afɔ amɛ, obaana akɛ ena tamɔ 10 years fɛɛ, kɛ ona lɛ tamɔ mɔ ko ni ena 2 years. Okay. Amɛji people with learning disabilities lɛ. Okay. Shi yɛ adesai ateŋ nɔŋŋ, obaana mɔ ko ni enyɛɔ jogbaŋŋ, shi lɛ eyɛ nakai problem lɛ. Onu shishi? Yeah. Mɛi ni miitsɔɔ akɛ shi, atsɛɔ amɛ, mɛi ni people with Down syndrome. Ona, Down syndrome. Down syndrome lɛ ji, ona akɛ wɔ immune system kɛ nibii komɛi ni haa ni wɔgbɔmɔ adesa tsɔ wɔfeɔ frɔŋ, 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 ni miitsɔɔ akɛ shi, wɔnɔ fɛɛ nɔ develop yɛ, yɛ, yɛ. Mɔ ko ni enaaa nakai, miitsɔɔ akɛ shi, nakai development kɛ growth yaa be ni eda ko. It take time. Yeah. Ona, it take time. Mɔ ko ni obaana akɛ be ni ena tamɔ 20 years, kɛ ona enifeemɔ, obaakɛɛ mɔ ko ni ena 5 years. Shi ekolɛ ena 20 years. Ni tsɔɔ akɛ shi, IQ kɛ intelligence, etamɔɔɔ mɔ ko nɔ. Okay. Wɔ akɛfɔɔ mɔ. Akɛfɔɔ mɔ. Akɛfɔɔ mɔ. Ni kɛ eba lɛ nakai, nakai baaje gbɔmɛi esa wɔna tsui wɔha amɛ waa, because bɔ ni bo jwɛŋmɔ yɔɔ, jeee nakai jwɛŋmɔ yɔɔ. Amɛ po taflatsɛ kɛ okwɛ. Ona akɛ amɛ po ji mɛi ni esa ni wɔkwɛ, wɔna mli wɔha amɛ waa. Ni jeee amɛ pɛ hu, shi adesa fɛɛ adesa, esa ni wɔna mli wɔha lɛ. Onu mishishi? Wɔ, you know, nakai baaje gbɔmɛi, amɛ hu sɔlemɔ ni amɛjwɛŋ tsuɔ nii. Sɔlemɔ ni amɛkwɛɔ nii hu amɛhaa. Sɔlemɔ ni amɛnaa nii amɛhaa. Sɔlemɔ ni amɛnuɔ nii ashishi amɛhaa. Ni sɔlemɔ ni amɛtsui hu tsuɔ nii haa. Wɔ nɛkɛ maji gbɔmɛi nɛɛ kɛ ale nɔ ni eko bɔ shia, aloo ofɔ bi ko nakai, esa ni ona tsui oha lɛ waa, ni okase gbekɛ lɛ nii. Nakai, ni onyɛ okɛ lɛ ahi shi jogbaŋŋ. Ni onyɛ okɛ lɛ ahi shi jogbaŋŋ. Doc, aside of hereditary lɛ, hɔhiɛmɔ mli lɛ, mina akɛ shi yoo hɔhiɛmɔ mli hu lɛ, nɛkɛ problem nɛɛ, enyɛ eba. Yeah, because, you know, mɔ ko ni e low sperm count. Sperm cell ni yɛ wɔmli lɛ, saji babaoo yɛ mli. Sperm ekolɛ ni naa wa. Sperm ekolɛ ni naa wa. Sperm ekolɛ ni yɛ nourishing. Ona akɛ yoo ko ni taflatsɛ kɛ ehiɛ hɔ, belɛ eshwe sɔŋŋ. Mɔ ko yɛ ni kɛ ehiɛ hɔ, belɛ eye ŋmaa sɔŋŋ. Ona, all these things are signs for us to know that gbɔmɔ adesa, wɔjɛ different sources mli. Wɔjɛ different roots mli. Ni kɛ ona gbɔmɔ nyiɛ, kaana mɔ tamɔ ni bo yɔɔ, nakai mɔ yɔɔ. Ona, ni wɔ, from the time ni sperm lɛ take root nɛkɛ, yɛ yoo lɛ mli lɛ, ebɔi development ko take. Wɔ cells lɛ ni hiɛ sperm lɛ kɛba, emli nibii bɔ ni eyɔɔ, nakai gbekɛ ko a-develop. Okay. Wɔ kɛ o sperm count lɛ weak, aloo e low sperm count lɛ, emli nibii ni baaje kpo fɛɛ, nakai nɔŋŋ nɔ fɛɛ nɔ yɛ low. Nakai. Hewalɛ bɛ mli. Hewalɛ bɛ mli. Nakai. Ni kɛji o sperm yɛ nourishing, you know, o sperm yɛ flourishing, you know, o sperm yɛ strong enough, you know, taflatsɛ, sperm lɛ ekolɛ ni kɛ ona po tamɔ nɔ ko ni ayeɔ. Taflatsɛ, nyɛɛɛ mawie nɔ ko bad, ŋkɛɛ, I mean, no mli wɔjɛ. Nakai. Sperm ekolɛ ni kɛ ona, eyɛ milky, fresh. No soro nibii ni yɔɔ mli. Nakai. Wɔ enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ ji nɔ ni haa ni gbɔmɔ adesa ojieɔ bɔ ni oji. Wɔ during that time lɛ, bo oleee nɔ ko. Ja gbɔmɔ etsɔ gbɔmɔ dani ona akɛ, nakai gbɔmɔ miifɔ. Nakai. Wɔ kɛ ale nɔ ko ejɔɔ mli nakai ni eba ni ekwɛ problem ko yɛ, na tsui. Obaana tsui. Bo mli ejɛ, bɛ jeee mɔ ko mli ejɛ. Nakai. Esa ni ona tsui. Tsui lɛ nɔ obaana. That's it. Wɔ kɛ ni masumɔ next time lɛ, wɔ discuss patience waa. Okay, okay. Wɔ lack of patience. Lack of patience, ehaa ni adesa miss a lot of things out. Ekpata wɔhiɛ. Ekpata wɔhiɛ. Ekɛ wɔya he ni esaaa ni ekɛ wɔ baaya. Doc, last question before wɔshi wɔnifeemɔ nɛɛ nɔ. Mɛni cause-ɔ attention difficulties? Aloo attention difficulty? Kɛ ona mɔ ko ni okɛ lɛ miiwie ni e-pay attention lɛ, because ena absent minded. Ena absent mind. Absent mind. No, wa nyɔ gbla. Ejɔɔmɔ bɛ, ehiɛ miikpa ehe nɔ. Ehiɛ miikpa ehe nɔ. Ehiɛ miije ehe nɔ. Nibii komɛi bɛ nɔ, ni nakai nibii lɛ sɔŋŋ ejwɛŋɔ. Okay. Oha ni lɛ diɛŋtsɛ, ehiɛ miije lɛ diɛŋtsɛ ehe nɔ. Okay. Mɔ ko ni kɛ ebu mama ni mama po miikpa po diɛŋtsɛ enuuu. Ele. Mɔ ko ni kɛ ebu mafi, mafi eshɔ shi po ena, ja kɛ lɛ. Ehiɛ miije ehe nɔ. Ŋkɛ kpee mami daa nɛɛ. Ona mɔ ko ni eha mafi, mafi eshɔ shi ni ele. Oh, okay. Mɔ ko ni ebu duku, duku egbee shi, like duku egbee shi. Gbee shi. Efɔɔ yei feemɔ waa. Nɔ ni cause-ɔ nakai nii lɛ ji, ona, yei ji mɛi ni amɛfɔɔ. Ni gbekɛbii seek-ɔ attention kɛjɛɔ yei adɛŋ waa. Wɔyei kɛ fee wɔna amɛ mɔbɔ. Nakai. Attention ni gbekɛ kome nɛkɛ seek-ɔ kɛjɛ mami dɛŋ lɛ, ebaaha ni mami lɛ, kɛ anaaa nɔ kpakpa ni baahe lɛ shi jogbaŋŋ, ehiɛ baakpa ehe nɔ. Kɛ eshwɛko ŋtsɔ po eleee. Kɛ ejuko ehe po eleee. Kɛ gbekɛ hear attention fɛɛ. Maa nɛkɛ, maa ye, maa ye, maa. How many times gbekɛbii tsɛɔ amɛbabamɛi? Ewa. Amɛtsɛɔ mamimɛi waa. Wɔ mamimɛi daa nɛɛ, their attention is carried away. Ehiɛ kpaa ehe nɔ. Ebaashɛ ko e-pay attention ha bo nuu lɛ dɔŋŋ, because gbekɛ hear attention fɛɛ. Ekɛ no etsɔ sane kroko. Okɛ ona mɔ ko ni e-pay attention jogbaŋŋ ha bo lɛ, belɛ nɔ ko miiya nɔ ni esa ni o-check. Either mɔ ko miidistract lɛ, or e-pay attention ha bo lɛ. Okay. Aloo mɔ ko miifite ejwɛŋmɔ, no ni e-pay attention ha bo lɛ. Aloo enikasemɔ wa, okɛ owie enuuu shishi, or e-pay attention ha bo lɛ. Bo esa ni o-assess nii lɛ, koni kɛ mɔ yɛ problem ko lɛ, o-find a better solution. Nakai. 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 Ona. Nakai. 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 Yoo, Doc. Mina akɛ be efee be. Miijie onaagbee wiemɔ ni okɛha mɛi ni kwɛɔ yɛ Facebook kɛ. Minaagbee wiemɔ ji, ofee wɔnɔ tsui. Tsishitoo lɛ, it's not only a skill, but a weapon. Minyɛŋ makɛɛ akɛ weapon, but tsishitoo lɛ, nɔ ko ni kɛ oyɛ eko lɛ, enyɛɔ ni esaa nibii pii naa, especially nibii ni ehiii, especially nibii ni baafee naagba, especially nibii ni baanyɛ ekɛ bo awo sane mli. Ni kɛ obɛ tsui lɛ, it means a lot. No ji nɔ ni mɛi pii leee. Kɛ onyɛɛɛ o-control nibii komɛi jogbaŋŋ, ni tsɔɔ akɛ bo diɛŋtsɛ nɔ ko miigba onaa yɛ omli, ni onyɛɛɛ okɛɛ mɔ ko. No eye bo awui. Eye bo awui. Ehaa ni ona oyɛ tsui. Nakai. Dani ohao, dani ogbɛ, dani ofee basaa, because obɛ ohewɔ tsui. Kɛ obɛ ohewɔ tsui lɛ, kɛ mɔ ko wie nɔ ko nɔ po omli efu. Nɔ ko ni jeee mlifu omli efu. Nɔ ko ni esaaa ni ofo bo ofo. Because ohao yɛ omli. Ohao yɛ omli kɛtsɛ. Ejaakɛ onaaa ohewɔ tsui. Ni abaagbala nibii komɛi amli atsɔɔ bo. Ni onu shishi. Ni bo okɛshɛje omli. Ona. Shi owo nibii komɛi, owo omli. Ni onaaa ohewɔ tsui. Nibii ni ehiaa. Nibii ni ehiaa sɔŋŋ. Jwɛŋmɔi komɛi ni ehe hiaa. Jwɛŋmɔi komɛi ni ehe hiaa. Shi kɛ okase nii ona. E-fill-ɔ nakai gaps lɛ ni baa ni ojwɛŋ unnecessarily lɛ. Yes. Ona, this is the secret. Kɛ ojwɛŋ okase nii lɛ, e-fill-ɔ gaps ni baa ni ojwɛŋmɔ afee idle. Ojwɛŋ basabasa. Wɔkɛ nikasemɔ afee wɔdɛŋ hiɛmɔtso. Wɔkɛ nikasemɔ afee wɔdɛŋ hiɛmɔtso. No ji Doc naagbee wiemɔ. Ekɛɛ wɔkɛ nikasemɔ afee wɔdɛŋ hiɛmɔtso. Yoo, nyɛyiwaladɔŋŋ maŋbii kɛ mɛi ni kwɛɔ fɛɛ Facebook. Mihiɛ miyeɔ akɛ shi nyɛbe lɛ, nyɛfite eko moŋ. Shi nikasemɔ ji nɔ ni ejɛ mli kɛba. Be lɛ fa. Nyɛyiwaladɔŋŋ shikome ekoŋŋ. Ŋmɛnɛ Shɔ, akɛ daa Shɔ nyɛkɛ wɔ bakpe wɔnifeemɔ nɔ. Ni ji teemɔ mli sane. Yɛ Omashi Radio Online. With me, Nii Bongo. Kɛ mi regular guest, Doctor Imam Abdullah Sapo. Esa naakpa. Ŋmɛnɛ otsi lɛ wɔbaakpe. Kɛ wɔba wɔkɛ nikasemɔ kroko baaba. Wɔbaawie about tsuishitoo, ni ji patience. Ehiaa naakpa. Shikome ekoŋŋ, mɛi ni yeɔ ebua wɔ, wɔkɛ wɔnifeemɔ baa nyɛgbɛ nɔ ji The Gym Boxing and Fitness Gym. Obaanyɛ otswa amɛ 0545 193 289. Obaanyɛ Mastermind Multimedia Concept. If you're printing, branding, poster, flyers, obaanyɛ otswa lɛ 0244 643 647. Obaanyɛ kɛ The Milky Iced Kenkey. The Gym Milky Iced Kenkey. Obaana olilɛi. Onine baanyɛ ashɛ mi nɔ 0545 193 289. Agbɛnɛ kɛ Keep Sense Graphics. Keep Sense Graphics. With your large format printing, branding, photocopy. Obaanyɛ otswa lɛ 0542 576 792. Agbɛnɛ lɛ hu kɛji ootao ni oba wɔnifeemɔ nɔ ni obawa wɔ kɛ wɔnifeemɔ, obaanyɛ otswa wɔ yɛ 0201 717 717 539. Aloo 0542 463 463 955. Wɔkɛɛ Omashi Radio, ja oya lɔgɔ. Wɔgbele wɔshinaa mɔ fɛɛ mɔ ni miitao ni eba wɔshia nɛɛ, ni ekɛ wɔ abatsu nii be fɛɛ be. Wɔkɛɛ wɔhiɛ nyɛ fɛɛ awa awa atuu. Shi kome ekoŋŋ migbɛi ji Nii Tetteh Lartey, obaanyɛ otsɛ mi Nii Bongo. Miida mɔ fɛɛ mɔ shi. Ŋmɛnɛ otsi ŋwɛi, wɔkɛɛ akpe oo. Omashi Radio lɛ, wɔkɛɛ ja oya lɔgɔ. Gamɛi anɔ nɛ, Gamɛi anɔ nɛ, Omashi Radio, onyɛ wɔ.